qai malemaleka ena siga vinaka edaidai. E via rugurugua na nona draki ena koro turaga na mataka vinaka nikua. Ia, au na vakanuinui vinaka vakayadra sara tale ga yani vei kemuni kece sara na wekada dau nanamaki ena kena dau rogoci na nodaru serekali namaki. Vakabula sara tale ga ena yasana e 14 na noda vanua, ni sa yadra vinaka. Bau sara tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai na live stream. E sa i vuravura cava ga ni dau vota tiko mai kina, dau nanamaki tiko ena kena dau rogoci na serekali ciqomi rawa tiko mai vei ira na wekada ena mataka vinaka nikua. Dua na serekali ni lolosi, qo e rua na veitacini gone marama rau a lolositaka na nodratou mai veitalatala kei na ganedrau. Koya gona rau mai nanuma me rau biuta vakaserekali. Au vakatulou tu yani ki Viti raraba, matanitu e tolu, Burebasaga, Kubuna kei na Tovata. Serekali ni lolosi qo meu sereka mada me baleti Sikeli Soqo, Seo Tamailati, na ia Vakarevati ni yaca. Na tavea na nomu koro dina sara, mataqali o Coloi, ka ko dau cibitaka. Ko vasu ki Serea, ena mataqali ko Natusasa se vasu ni qaqa, e sa nona itasiri e kaukauwa dina ena nomu dra. 1984 e cadra mai kina na nomu matanisiga. Veitacini lewe ono ko kena ikatolu kina. Ilaitia, Lati, Mesu kei Babi, eratou mositi iko dina, ratou biu tu mai, drau sa liu yani vata kei Vereima. Tou se ka lalai sara, rau sa mai takali o rau na nodatou qase. Mositi kedatou tu, ia tou taura tu vakatagane. Ia oqo e se baci mai vakayacora tale, o Ilai tamana, o rau na gone keitou sa mai waqa vata tale. Dui tu na siga kei na kena ca, o cei e kila ni ko na mai kacivi tale na 2024. Wainimata keimami kania tu ga na kakana e sa kana ca. Ko cakacaka ena rara ni waqavuka levu mai Nadi, nomu bula na veiwali kei na veikauwaitaki. Tamata kece ga vei iko e sega ni dua e vulagi, vei matatamata kece ga e sega e dua e vakuai. Nomu sui ni sarisari ko laki ucuna mai Bucalevu mai Ra. Penina Wati, mo drau mai veitauraki ena loma ni 10 na yabaki vakacaca. Ko sega ni tatau se bau vakamoce mada ga vua, isa tamana, na utoi tinai Lati, ko bau vorolaka sara ga vakaca. Setariki ni tugana lotu ga na nona lolosi. Sobo o Latileta ni tagilagalaga voli. Veika lelevu lalai, ko dau vakamenemenei rau kina na nomu rosi, e sega na iqi ni volavola me na qai toqai vakaoti. O sodrigi na tamata ena siga ni nomu mai talaci. Na yalomu wale ga e soqoni ira vata yani. Na katakata ni siga e sega ni dua e bau vuki tani. Ni ra via mai raica wale ga na kena maroroi na yagomu tamai Lati. Voqa tu na domoi nomu gone yalewa ena ibulubulu mai Balawa. Tamana, bau rai mai mo raici koya tale mada. Sa na mai lala toka na nomu idabedabe vakatama. Isa na mosi ya e kila ga na Kalou o Tamada. Nomu ivakarau ni bula e sa na mai balolo tu ga ni vakanananu vei ira na nomu itokani, veitinani kei ira na wekamu. Dau mala tu ni nomu vosa, ni nomu iyau ga o ira na wekamu. Ena taura toka na gauna mo na qai takali tani mai ena neimami vakanananu. Moce taciqu, moce toka ra vakalada. Sa neimami masu me na dua na nomu tikina ena vanua e sa vakarautaka ko Tamada. Qai loloma yani vei ira na sa liu taumada, ka vakabibi ga vei nana kei tata, moce tamai noqu yaca. Ia vei kemuni na dua vata tiko mai na kena mai ciqomi rawa tiko, bau vakaciriloloma sara ga na veitalaci oya, ka vaka sara tale ga kina kei na veilomani vakaveitacini ena siga vinaka nikua. Ia vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na wekada dua vata tiko mai na serekali, mai ciqomi rawa tiko ena nodaru iwase ni gauna ni vakatawa kei na kena yaua. Veimama ni 9 Moniti ki na Vakaraubuka. Vola na nomu serekali, qai vakauta mai ena email maria@vitifm.com.fj. Oti qai nanamaki tiko mai kina ena veimataka kece sara. Sa vakanuinui vinaka. Na sala ni kakaburaki.